Una amiga me recomendó una aplicación que se llama Hoop, ligas con extranjeros básicamente. Por Snapchat. Bueno, el punto es que yo no estaba como que muy segura de descargarlo para accedí. Bueno, entonces ya la descargo, empiezo a mandar solicitudes y se la mando a un chavo que se me hizo muy lindo. El chavo me acepta esta solicitud y empezamos a hablar de que casi todos los días. La verdad tenía un poco de miedo porque era mi primera vez usando la aplicación y qué miedo que no fuera él. O sea, de que la persona que decía ser, ¿no? O sea, nada, que era un señor calvo de 60 años, güey. Pero bueno, entre las pláticas nos dijimos de que dónde vivíamos. El punto es que resulta, güey, que vivíamos a 40 minutos de distancia en la misma ciudad y yo siempre tenía que pasar por su casa para ir a la mía. Y, güey, coincidíamos demasiado en gustos. Y yo, la neta, estaba súper ilusionada. El punto es que duramos hablando un chorro de que por llamadas nos conocimos, conoció a mi familia, pero entonces lo invitó a una comida familiar y me dice que no puede. Desde ese día no me contestó ni una sola llamada, no me mandó ni un solo mensaje, nada, güey, nada, pero sí veía mis historias de Instagram. Pasa un mes y le vuelvo a hablar. Le marco a este vato, güey. Sorprendentemente me contesta. ¿Y saben qué me dijo? ¿Saben cuál fue su explicación? Que quería espacio. Me dijo, literalmente me dijo, es que no sé lo que quiero. Pero, o sea, sí te quiero a ti, pero, o sea, no sé lo que quiero. O sea, me dijo, sí te voy a volver a buscar y todo, pero ahorita no. Güey, pues yo le creí. Y volvimos a hablar, pero no se sentía igual, se sentía como muy diferente. Ya no hablábamos de que 24 siente como antes, pero cuando hacíamos llamadas sí durábamos de que 2, 3 horas. Entonces que pasan los meses y en eso me marca y me dice que necesito hablar contigo. Y yo, ¿de qué? Pues básicamente me dijo que sabes que lo de nosotros ya no está funcionando. Y pues la verdad los dos éramos como muy orgullosos. O sea, sí, la verdad sí ya no funcionaba. Bueno, pero otra de mis amigas lo tenía en Facebook. Cabe aclarar que yo no tengo, solo tenía WhatsApp e Instagram. Bueno, entonces cuando nos damos un tiempo, todavía no nos conocíamos físicamente. Pasa un tiempo y me llega un mensaje de él pidiéndome ayuda. A mí me pareció muy raro, pero dije, la verdad, te extraño mucho, así que sí te voy a ayudar. Empezamos a hablar de nuevo, pero bueno, otra vez nos dejamos de hablar. Entonces le hablo a la amiga que me recomendó Hoop. Volví a hablar con mi ex amiga que me recomendó Hoop y me preguntó de que cómo te va con este vato con el que estaba ligando. Y le dije que no, pues ya no. Bueno, el punto es que a mí me bloqueó de Facebook. El punto es que lo chequé desde otro perfil y decía L y corazón y pues mi nombre no empieza con L. Pues yo me agüité, güey, porque yo sabía que era el nombre de otra niña. Entonces mi amiga me dijo, pues márcale y dile, pues qué onda. Y pues yo ahí voy a marcarle, güey. Me colgó el vato. Bueno, el punto es que pues ya como que lo dejé pasar. Pero teníamos nuestra biografía de Insta igual y la borré. Pasan como 2 días y me marca mi amiga y me dice que, güey, ¿no sabes qué acaba de pasar? Y yo como que, ¿qué? Me dice, este vato acaba de subir una foto con una chava y me la manda. Yo estaba súper enojada, la verdad. Buscamos su perfil y, güey, tenía publicaciones desde hace muchísimo tiempo con él. El punto es que yo me contacto con este chava y le digo que, oye, ¿te puedo marcar? Y pues me dice que sí y hacemos llamada. El punto es que yo le dije, no, pues este vato y yo andamos como que checando y me dice, güey, es mi novio desde hace un mes. Yo le dije a esta chava que su novio y yo hablábamos desde antes. Yo no sabía de esto. O sea, yo no sabía de su relación, güey. No por querer romper su relación, sino para que la chava se diera cuenta. Porque, güey, si estuviéramos al revés, a mí sí me gustaría que me dijeran de que, oye, tu novio pues me anda tirando la onda, ¿no? Pero, para esto, ¿se acuerdan de la inicial L? Bueno, la chava, su nombre no empezaba con L y me quedó como que la espinita. Para esto, la chava me pidió pruebas, yo se las mandé. Al día siguiente me llegó un mensaje de un número desconocido, que por qué lo había hecho, que qué ganaba si nosotros habíamos dejado de hablar hace meses. Y no es cierto, güey, me dejó de hablar como una semana o 2 antes. No eran meses. Yo no le contesté. Pasa como una semana y veo que pone una foto de perfil con otra chava. Entonces yo contacto a la otra que ya había hablado con ella y le dije que, oye, pues a mí se me hace que no éramos las únicas, bro. Bueno, el punto es que la chava pues como que sí, o sea, no quiso ver las cosas así, lo perdonó, volvió con él. Yo no, jódete. Pero bueno, pues las cosas de la vida, ¿no? Hace un año conocí a un chavo en una fiesta. Nos gustamos y pues empezamos a salir. Yo a este güey desde que lo conocí se me hizo el hombre perfecto, literal. Pero bueno, me pide ser su novia y pues yo felizmente acepto. Los primeros meses eran de que súper normales, súper bien. Él jugaba básquetbol, entonces me invitaba a sus partidos bien padre y yo lo iba a ver. Cuando cumplimos 4 meses, él me invitó a un buffet de pizza súper hermoso porque pues es mi comida favorita. Entonces, no sé por qué el mesero me pidió mi Instagram enfrente de mi novio. Y obviamente le dije que no porque pues tenía novio y ahí estaba. Y mi novio le gritó horrible al mesero, pero neta no se imaginan lo feo que le gritó. No les voy a mentir, yo sí me saqué mucho de onda porque nunca había pasado. O sea, al menos conmigo nunca fue así, siempre era como muy educado. Pero esperen, cuando llegué a mi casa, él me dice, fue tu culpa. Y yo, y le digo, ¿por qué sería mi culpa? Y me dice, sí, por usar falda, solo te puedes vestir así para mí.
No, me quedé. Obviamente pues yo me enojé y le dije que no manches, o sea, tiempo después me pidió disculpas y yo tontamente lo perdoné. Mi novio se empezó a poner súper celoso, súper tóxico. Yo ya no quería estar con él porque, no. Entonces pues le dije que, ¿sabes qué? Yo no aguanto tus pinches celos. Le dije que quería un tiempo y él me dijo que solo le decía eso porque quería andar con otros. O sea, y yo obviamente me molesté y le dije que no, o sea, simplemente quería un tiempo para mí. Y pues que poco me conocía. Al final le terminé diciendo que quería terminar con él, de que bien, o sea, no un tiempo, neta, que sí quería de que terminar ya. Él me empezó a decir que no me puedes dejar, si me dejas me voy a, ¿saben? Y que iba a ser mi culpa de que yo no podía vivir con eso el resto de mi vida. Y yo pues estaba muy enojada, le dije, ay, sí puedo vivir con eso, la verdad. Sí reconozco que lo que dije pues estuvo un poco mal. Pero güey, yo ya estaba súper harta. Y le dije, ¿sabes qué? Haz lo que quieras, no me importa, no eres mi problema. Por fin terminamos. Pero él tenía mi contraseña de Instagram y la cambió. Y fue un rollo, al final tuve que borrar ese perfil porque ese güey estaba publicando muchas cosas que pues me eran ciertas sobre mí. Entonces me siguió buscando, pero yo por obvias razones pues no lo pelaba. Hasta que uno de los amigos de mi ex, el cual yo consideraba amigo mío, me buscó y me dijo, yo pensé que me iba a tirar la onda, pero bueno, no fue así. Me dijo que por favor hablara con él, que qué mal plan, que yo fuera así, que él lo único que hacía era amar, ya saben todas las mentiras. Pero bueno, obviamente pues él contó su parte de la historia, y me dio hueva de que explicar mi lado de la historia, el lado real. Así que lo único que hice fue bloquearlo a él. Todas las redes, WhatsApp, Instagram, TikTok. Y después me vengo que este güey andaba diciendo que yo lo engañé y que es mi culpa que él esté así ahorita. Y pues ahora básicamente todo su grupo de amigos piensa eso de mí. Pero la verdad a mí no me importa porque los dos sabemos lo que en realidad pasó. Cuando me cambié de escuela pues tuve que buscar amigas nuevas. Entonces me hice amiga de unas niñas que ya eran amigas antes. El caso es que una de ellas empezó a hacer que todas nos separáramos porque hablaba mal de que a nuestras espaldas. O sea, como que metía mucha cizaña de que cuando en realidad no era cierto. Pero bueno, el punto es que todos le creíamos y nos dejábamos de hablar. Yo en lo personal me hice amiga de esta chava porque a mí me daba mucha lata. Era una niña sumamente manipuladora, ¿no? Se hacía la sufrida, nos contaba historias de que de su familia así, de que problemas graves, que honestamente. Pero bueno, el caso es que mi amiga y yo le comprábamos de que el almuerzo, el pasaje, sus libros, todo, con tal de ayudarla. Yo siempre notaba que como que se me perdía dinero, pero no le importaba porque estoy muy distraída. Pero después empecé a notar que mucha ropa estaba desapareciendo, mía. Y es que yo le invitaba a ella a mi casa casi a diario, pero pues nunca sospeché nada de ella porque era mi amiga. Hasta que un día le robó a una de mis amigas. Mi amiga traía dinero atrás de su funda. Y la única que sabía era esta chava que nos robaba. Nadie tenía pruebas, pero todas teníamos dudas. Pues al final nos enteramos que esta niña sacó el dinero de su funda y se lo robó. Y, o sea, fingió que como que no pasó nada, literal. Ella andaba. Pues mi amiga, la de la funda, nos contó todo. ¿Qué pasa? Entonces ahí fue donde todas unimos hilos y nos dimos cuenta de que ella nos estaba separando. Entonces nos dimos cuenta que el problema siempre fue ella. Claramente ella había sido la que nos robaba el dinero, nos robaba la ropa, etc. La dejamos de juntar y después de unos meses me la encontré y traía un outfit, güey, con la ropa que me había robado. Con mi ropa, traía puesta mi ropa.